Wah, ada si Ayang nih telepon nih. Gua angkat dulu dah. Halo Yayang. Iya. Oh, iya jadilah. Iya, nanti abang jemput di tempat yang kemarin kita kenalan itu. Iya. Ya udah, abang siap-siap dulu ya. Tunggu ya di situ ya. Yes, akhirnya jalan juga gua sama dia. Tapi kurang pede dah gua ini. Aja udah. Kayaknya udah pasin ini. Buset, ada roh ini noh. Buset, iya kayaknya noh. Ujuk deh, deh. Lagi utang dia kayaknya main ini. Duit lagi gininya lagi. Gua dah, ada. Edan dulu dah. Aduh, pengen ngopi, mulut asem. Mana si Yaya? Pengen bayar utang. Nah, mau bocah lagi kuban bae. Ya, kenapa lu? Gua bohong kali lu. Ya elah beneran. Takut gua tagih utang. Enggak, beneran gua sakit ini dari pagi gua nih melihat nih. Bener nih? Iya beneran. Oh, udah jadi ngopi lagi gua. Ya elah, ngutang aja dulu sono ah. Ah, gua ke pos dah kalau gitu. Iya. Aduh. Ya, aman. Enak lu gua kibulin. Jalan wadon juga gua. Ada aja halangannya ini mah. Gila. Ini lu lihat gaya gua nih. Oh, lu mah nyentil anuan itu mah, gitu mah. Ini nih, gua kan dulu menang di RW Ji, kelurahan. Tuh, begitu. Nih, untungnya punya jari gede begini nih kalau nyentil nih, pasti masuk nih. Iya banget sih. Si Yaya kan punya utang sama gua. Hari ini dia janji mau bayar. Gua cabut dulu ya. Ya buset, dia pergi. Udah, ntar juga gua balik lagi. Aja bego gua begini main karambol sendiri jadinya. Ya udah, ya, gua udah dah. Buset, ada si Owi lu. Buset, gagal ini rencana gua. Ah, suruhan lagi dah. Si Yaya mana ya? Nggak kelihatan. Wah, itu dia lagi mbungkal. Lu apa lu? Aduh, meriang gua, meriang. Gua perlu duit nih. Iya, elah, ntar apa? Utang sedikit wae gua. Gua udah janji mau beli gorengan. Lu makan. Utang aja lu, utang. Kapan lu mau bayar? Iya, ntar gua bayar. Awas kalau lu kagak bayar. Elah, golok banget sih. Elah. Pura-pura aja lu. Elah. Aman. Asain lo gua kibulin. Oh, gitu doang aja. Naginya galak-galak banget. Gua siapa dia ya? Ya. Suwe banget ah. Gua mau jalan juga ini. Cih, mau kemana lo? Lagi wangi banget kayak kuburan baru. Ya elah. Kagak, gua mau ketemu temen. Ya udah mau gue yuk. Ngapain sama lu? Ya kan ke rumah temen ah, yuk. Ya, jangan. Gua iseng nih. Ya udah, usun aja. Gua sama anak-anak doang. Oh, elah. Pelit banget nih. Buset nih. Bentaran doang gua. Ah, pelit banget lu ah. Tungguin sama anak-anak lo. Ah, pelit lu ah. Iya. Semua. Anak gua belum apa ketinggalan ya powerbank gua. Sialan banget deh. Kopi nih. Buset, main sedot banget kopi gue tuh. Dari mana lu? Dari mana lu? Lagi utang si Yahya kagak dapet. Gorengan kayak ini mah. Boro-boro. Mana sih lu? Dong kopi minta juga. Orang si Yahyanya sakit. Enak ya? Enak. Kopi boleh ini enak aja. Gitu lah. Kopi boleh minta enak. Nah, ini dia orangnya. Mana? Bujuk kopi minta lagi. Berhasil katanya. Gua nagih kagak dapet juga masih Yahya. Sakit katanya. Kagak ada gorengan lagi nih. Toko nggak punya, gimana sih? Sakit apaan emang dia? Meriang katanya, gua kagak tega juga nagihnya. Udah kesel banget sama dia. Ya itu mampus dia. Ya. Wah, enak banget ini karambol nih. Iya nih, Jack. Jadi sepi amat nih. Lagi ini kopi lu main sedot-sedot aja. Padahal habis dari rumahnya aja ngambil apa lagi utang katanya. Lagi utang. Aduh. Terus katanya meriang. Katanya sakit katanya. Lah, sakit dari mana? Gua pas ketemu udah mau jalan. Nah, tuh. Gua juga habis nagih. Meriang lagi begini aja nih. Kagak tega gua. Dikadalin lu berarti dibohongin. Busuk doang. Bego-begoin Yaya lu berarti berdua. Lu barusan gua situ ketemu. Yang bener lu. Yang bener serius. Ayo suruh lah. Kalau kita paranin. Pengen digatak tuh bocah. Udah lu. Lu gatak-gatak sana. Cuek banget. Kadalin lu, kadalin lu dia. Siap. Iya sih. Gua mau ikut pakai kali diajak. Sewot banget gua. Berdua digadang-gadangin bocah. Aduh. Tuh kopi gua main sedot-sedot banget. Jack ah, kita main karambol, Jack. Yuk. Gian gua menang sama Oji. Oji ya, kabur. Siapa jalan? Gua ini nih, lihat nih. Aman dah. Ketahuan kan. Lu mau kemana lu? Lu bilang katanya lu sakit tadi meriang. Ya tadi mah sakit. Lu mau mana? Nah, itu mau temen gua. Ini apa nih? Ya elah. Ngakunya nggak punya duit. Gua mau beli gorengan kagak bagi. Jangan suka bohongin temen. Kagak. Elah gagal lagi. Ketemu si ayam gua. Ngopi. Aduh, suwe bocah, ada aja. Dia mah kompak datangnya pada. Parkirin motor lagi dah, tidur mendingan gua.